Iya. Ayo. Aku mau dong. Tapi kakak nggak bawa uang deh. Nanti aku minta gratisin aja. Yuk kita ke sana yuk. Yuk.